maufumu onse amene sanapange gazeti muulamuliro wathu onse tizapanga gazeti. Maufumu onse amene sakulandira onse tizayikazilandira. Komanso zolandira nswahalawo mfumu yotsikitsitsa kulandira nswahala azidzalandira 100,000 kwa mwezi. Maparamount tizakweze mpaka na 800,000 kwa mwezi maparamount. Ifeyo ya UTM tikawerengera ndalama zake zimene zingafunike kuti mafumu talipire motero tizaononga pafupi 100 billion kwacha pachaka cha boma. 100 billion kwacha pachaka cha boma. Lero budget ya chaka chino ndi 6 trillion kwacha. 6 trillion kwacha. Mungu ochotsapo 100 billion kwacha yoka kwalipira mafumu bwino bwino. Ndi ndalama imeneyo muli ndi 6 trillion mwachotsapo 100 billion kwacha yoka ni ndalama imeneyo. Nzosavuta kulipira mafumu. Nzosavuta kulipira mafumu. Ndikufuna ndikhale pansi. Mmene ndikukhala pansi ndingopanga emphasize fundo iyi imene nayambira ndayibwereza ndikunena motsiriza. Amati mphini yobwereza matani imawala. Boma silingakhale lomweli tione zina. Zina zitaziona zipite zilole zipite tione zina. Takhala nazo mavuto athu sakutha sanathe maulamuliro wawo. Tione zina. Tione zina. Nyumba zimene mafumu mulibe. Maendeleo mafumu mulibe. Ife UTM pambali popanga gazeti aliyese kumalandira pokweza msahwala tidzaone si nyumba za mafumu taziona magalimoto mafumu sotaona. Komanso dziko lathu likuoneka ngati mmene talionetsera apa. Tione zina. Boma silingakhale lomweli. Tikwiye mmene anakwira malemu Dr. Banda. Tithane nawo utsamundawo mmene anakwira Abakiri Muluzi. Tithane nawo ulamuliro wa nkhanzawo. Pano tithane nawo mavuto wa once and for all. Tithane nawo mavuto tentikwiye mafumu. Ndiye tisangolola za boma ndilo mwezi zisokoneze iya. Tione zina. Tione zina. Tione zina. Iya igoko. Ina mafunso. Ndi zina zolero ndikhale pansi ndiyankhe. Mafumu athu nthawi ija imene munayifuna ija kuna kuti kodi bwana akalankhula sitikhala ndi nthawi yowafunsa mafunso. Nthawi ija nditi kodi? Nthawi ija nditi kodi? Ndithu ndi mwayi wanu uno. Angati iye isafu. Ziko masini watu maglobo komanso a president ndiye na onse amene mwa panga nkumano sokano. Ene ndi mfumu kundula kwa Senior Nyanga. Funso langa ndire timalonjezedwa, timauzidwa, timaonesedwa ngati zimene tikuziona panozi. Pamapeto zonse timakumana ndi zimene tikukumana nazo lero. Kodi chitsimikizo chanu nchotani ngati fe mafumu, maglobo ndi masinio
kuti zimene mukutiuzazi zimene tikuzionazi ndi zimene ifeyo zingadzatipatise pasogolo pamaso athu amene taziona. Zikomo President. Afuso paliso ena amfumu ena asada yange eno kuti yango yankira limodzi. Kwezani mau Fusanso munakamba nkhani kuza mafactory kusolanga likufana na ndiani anafusa boyamba kuti mudzapanga bwanji nkhana mafactory kuti zikwaniritsidwe chifukwa takapitulidwa promise kuti tizapanga zakuti pazakhala kalembera kapena pazakhala MOU kuti zimene mkunenazo zidzachitikadi chifukwa mbuyo muzungonenedwa imiyo ndo ndimekwana exactly bwanji pataka memorandum of understanding kuti mukalephera ife tizakhale ndi siyana kuti chokalipo zikomba mbiri. Yes sir. Kuona kuti akakama president ajua pale Marie Moenda mwina ndi kile alikosa ndio kwa president kodi dera siaje ni mkaenda bali mtakapo ni Marie Moenda Tibeleke amami mufu sana tibeleke gaye baada uti ayani mamusana. Funso magolo wanga lafunsidwa ndi afumu wanga loyamba nditachitatu lija lokhuzana kuti timalonjezedwa takhala tikunamizidwa inuyo tikukhulupireni bwanji mudzapanga bwanji ubwino wa UTM sitinaloweke mboma toka tinalowapo makolo tinalowapo ifeyo toka mboma ndio ubwino wathu koma ena onsewa watikupikisa nawo mafunso amene mukufunsawo adzavuta kuyankha kwa basi ndombereni manja nanga ena aja adzanenanso cha anganene chani analonjeza za achimwa ena aja analonjeza zina achimwanso ndi amenewo akabwera kuno kudzapanga tupanga inesi funso loyamba lizikhala limene lijalo kwa iwo chifukwa iwowo munatilonjeza munathaza kamwa kuti mboma simunapange mwatilonjeza koma munakhaza kuti mboma simunapange nde iwo aja funso limenelo lidzavuta kopsha kuyankha koma ife silivuta kuyankha chifukwa sitinakhaleko mboma ngati president wa UTM sichoncho komanso ndimafuna ndenjezere kunena kuti ine ndi anzanga ambiriwa tinali kuti anthu amene timagwira ntchito zosiyanasiyana za boma akufotokozerani nali Governor Reserve Bank ya Malawi nali budget director konseko uko ndimaona andale aboza kwambiri andale bodza lake apatamanga sukulu palibepo ndipo samachita manyazi ndi bodza andale ameja mungakhulupirire ndiye nanenso nali kuti ndi azinzangawa tinakhala kwambiri moyo omakwiya osakondwa ndi anthu andale olonjeza zinthu osazikwaniritsa akalonjeza nde nthawi zina
ukaona anthu akungopanga zinthu sakuzikwaniritsa, ngati muli ngati mwachitsanzo pagule, ukuona kuti munthu akuvina molakwika, nthawi zina ukayesera intavina ni bwino, kaya ni mpira taponyani bwino mpirawo, akukanika umangotani iweyo umangolowa kuti ukaponye mpira ucho kachinyeweka, umangolowa gule uja ukamuvine weka. Ndiye pano ife anthu okwiya ngati ino mafumu kuti andale samakwanitsa ndamangolonjeza nafenso okwiya ndi zimenezo tangoganiza tingolowa ground tikamenye tokha mpira. Nde ife ndinu ndikuwuzeni tidzakwaniritsa zimenezizi, chifukwa ife sifa andale amene ali mbuyomu, ife tifuna tidzakupanga zinthu zothandiza Malawi kuti Malawi apite patsogolo. Awa ngandale amene akhala zaka zonsezi umangotinamiza kuti bwatika tiavotere alowe mboma chochitika usaoneka. Ndanena kuti kwa zaka 60 takhala tikunamizidwa kwambiri. Ulendo uno palibe zonamizana iya. Ulendo uno sili kutenga anthu kodi munthu wabodza mamutcha kuti ndani? Timamuti ndani aja nena bodza kwambiri aja. Sili kutenga amene ulendo uno iya. Njipani madibo masilo omwe iliya sizingathe kumawolekhere omwe iliya. Ndiye ifeyo tikubwera ndi cholinga choti tidzakwaniritse zimene Malawi awena kukhalira, mmene Malawi angathe kusinthira. Ndi mafactory ndi zazotero zonse zija tikudzapangira limodzi. Komanso zina zinu mochita fotokozeratu mochitsanzo ya mafumu mukuti 100 billion kwacha ndiyo kwanira mafumu andira 100,000 kwacha pa mwezi kumapita kutsogolo ndiyo kwanira masamu amakonda kukwaniritsa ndi akulu angawo. Koma ndingowana naifwa cha nthawi mukatenga budget ya ku State House ndalama zingati chaka chino 45 billion, mukatenga budget ya ku OPC ku office kwa president ndalama zingati chaka chino 39 billion. Ndiye mukatenga 39 billion plus 45 billion za kunyumba kwa president State House, za ku office kwawo ku OPC, ma budget awiriwo akukwana kale 80 billion kwacha. 84 billion kwacha. Kodi a president mwina mimba yawo ndayakula maji kwambiri yangai ingafuna 84 billion kwacha? Utangoti ndrama izi tikuzisiya zipite kwa mafumu basi tu kungochosa ma budget awiri ndrama za mafumu zakwana kale. Ndiye kusakwaniritsa konde kuchokera pati? Nzovuta kwanisa zimenezo? Nzovuta? Nzosavuta ngakhale pang'ono. Nzosavuta ngakhale pang'ono. Alliance kodi mukupita nokha kapena mufuna mpite mu alliance? Ifeyo tukayima pa ballot chifukwa awa tikalumikiza nawo sakatapanga zimene tifuna ife Amalawi apanga akuzifuna. Tikalumikiza ndi awa sakapanga zimene Amalawi tifuna azipange. Ndiye ukakhalaso kunsana kwa munthu amapanga zimene akufuna iye uja. Ndiye ifeyo sili kupanga zofuna munthu iyayi, tikufuna zofuna Amalawi. Akafuna zibwera mbuyo koma ife tikupita patsogolo ni nkhani ya Amalawi tisinthe zinthu. Ine mufuna tipite balance agogo tipite tokha? Mukunena ndinwe? Mukunena ndinwe? Tathokoza kuti mwatiuza kuti tipite tokha. Ife tikumvera za Malawi ndiye tikumvera zimukunena ine. Ndi zimene tichite zimenezo. Ndiye mukanena zoponda gogo tinali kuchididi, tinali kumalaka, tinali kumpasa, tinali kuntaya moyo, paliponse tiponda, tikalokaso mboma popanga chituko chosiyana-siyana malo onsewo tidzapondanso paliponse. Ndilandire mafunso ena. Zikomo kwambiri a president athu ifeyo kuti mukuyanga maukatatawa mafumu nthawi yani kwezani nkono. Yes afu Mamfuna ndidziwe ngasimu kwa kawanja ofisa wa mpawe mamekeza kuti mama wali ngolola ngoma direct ndana wali handi habari that's a guy with a budget that I got
Yes. Yes, sir. Ile ni mfumo wema. Kusulanga ndio ukufuna unafe kuno kusanjira abantu basuwese. Zimayi ikhanya ngokunoko zimayi. Ikhanya ngokunoko ndembe yathu. Wa yutemu. Graduate from the MP. Aha. tikangolowa mboma tikapangaso budget yathu iyi ayipanga koma ife tikangolowa mboma mu September tupitaso ku parliament budget yathu yogwirizana zimene takamba pano zimene tikapanga nde musadandaule from budget yoyambirira tayambiratu zimezi kupita chitsogolo nsanje lalanje tikambirana pambali mundipatse mwana mundipatse mwana amene mukumona kuti uyu atiwinitsa UTM kunsanje lalanje wachizimayi ifeyo tikufuna kuti kuno kunsanje titenge ma MP onse makolo anga tikudandaulirani titenge ma MP onse kuno kunsanje ifa UTM ndipo atengadi onse tikuwina kunoko kanda aboma tikugwetsa kuchaya kugwetsa tikutenga ma MP onse kunoko makansa tutenga onse chikwawa so chimodzimodzi tikutenga onse kaya kuli maina oti chani onse tikuchaya tikugwetsa ukoko tikutenga onse tikatati titsamangira kwathuko kuthyoloko tikagwetsetsa kumene kumapita tikuwita chaka chino September 16 UTM ikula mboma tizipange zili apasi zetu kupanga ife takunyadirani mafumu athu akuthokozani zikomo kwambiri zikomo. Zikomo kwambiri a president athu. Iyi ndi nthawi yoti programu imene inali muno yathera pamene papo tiafunse aja anatipasa pemphero kuti tisekereni bwerani mutipempherere. Tipemphere. Ulemu ndi matamando zibwerere kwa inu mwini na malenga amene mwalola kuti lero a president athu ndikutadalitso kabambe akhale pakati pathu ndikutiyankhula zimene akuyembekezera kuti adzachite chipani chawo chitalowa mboma. Tikupemphaninso Ambuye kuti pamene tafika kumapeto mutitsogolere tonse pamene tikubwerera m'makwathu muyende nafe iwonso mwatsogolere mu dzina la Ambuye Yesu Khristu tapemphera. Amen. Pamodzi ndi mafumu awa ndi mapeto a programu imene tinali nayo pano. Zikomo kwambiri. Nthawi inono ndi nthawi yoti apresident athu akusazikeni ndithu akusazikeni mafumu atamaliza kucheza ndi anthu osiyanasiyana bangula nde pano akusazikana ndi mafumu kusazikana ndi anthu osiyanasiyana amene anafikanso pano adalira tsogolo osiyanasiyana chipani chimenechi monga wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi a Richard Makonde amene amayankhulira chipani chimenechi a Felix Njawala komanso akuluakulu ena choncho ulendo umene ukuoneka kuti kwambiri afuna kumva kufika kapena kuti pa ground kumva kuchokera kwa anthu amene amapezeka pa ground nde macheza ndi anthu osiyanasiyana pa ulendo umenewu. Cholinga cha ulendo umenewu ndi kufuna kumva kuchokera kwa anthu amene kuti kodi akufuna kuti chipani chimenechi chidzachite chani chikalowa mboma akufuna chipani chimenechi chidzawachitire kufunsa mafunso anayi ndi mwayi opereka maganizo awo pamene zinthu afuna kuti ziyendere tsiku la lero linali tsiku lopambana kwambiri kwa
mtsogoleri ameneyi amene amacheza ndi mafumu amenewa poyeza nawonso ndatsogolera kumadera ndi amawauza kuti yayi chipani cha UTM chitazachita ichi boma la Nsanje mutazachitira izi zikuoneka kuti yayi unali mkumano opambana mkumano umene unali ofunikira bwanji kwa inu? Unali wofunikira kwambiri chifukwa ndi umene watibweretsa pamodzi ngati fewo mafumu komanso kutipasa masomphenya amene akuganiza kuti atati awina alowa mboma chipani chimenechi adzachite. Ndiye ndikuona kuti unali wofunika kwambiri for watipasanso chithunzithunzi cha zimene ife tingathe kukhala nazo kuti pamene tikupita kuti tikavota pa 16 September kuti tikavota pa chifukwa zakuti takuti. Kofunikira bwanji mwina kumakumana ndi anthu amene ali background amene amakhala ndi anthu ngati inuyo mafumu? Kwa anthu ngati fewo mafumu ndife amene timakhala ndi anthu kumodzi. Kuvutika kwa anthu, kudandaula kwa anthu, kuzunzika kwa anthu ifewe ndi amene timadziwa. So kubwera kwa Daliso Kabambi kuzakumana nafe zatipasa mangolomera kuti ifewe tidziwe kufunikira kwake kuti tingatani tingapita bwanji chisogolo ifewe ngati mafumu tingatani. Ndiye atipasa chithunzithunzi kuti tipanga motere. Mwaperekako maganizo monga chani mafumu kuti chipani cha UTM chikalowa mboma chidzachite? Ndaperekapo maganizo onena kuti nkhani ya mafakitali fana tuzona kuti padzakhala mafakitali kunoko ngati kunsanje ndeni mafunso onena kuti azapanga ndondomeko zanji zimene zidzatithandizire kuti zimenezo adzakwaniritsadi. Padzakhala MOU imene idzatithandizire kuti ifeyo iwo akadzakhala kuti alephera tizabwera kuzawafunsa kuti mesadzulo munkanena mwakuti nangati simukuchita chifukwa chani. Ndi zimene zotawafunsa kuti lero pamene tikupita kuti tikavote pamene anthu athu tikazoti tende mukavote adzikavota ifana kuti ziwaona kuti izizi zimene wadzapange. Ena amanena kuti mina atsogolera ndale mmene mwaneneramo amati lonjeza zinthu zambiri koma kukwaniritsa kumavuta. Nkofunikira motani kuti mina mmene mwaneneramo kuti atsogolere nusanenerana kuti mukapanda kuchita ichi mukapanda kukwanisa ichi muzakhale answerable kapena kuzayankha Malawi amene munawalonjeza? Nkofunika kwambiri chifukwa kapena mafumu amavera mwachidwi kuti amene akunenawa akunenadi kuchota pansi pa mtima. Ndiye ndikufunika kwambiri kunena kuti president wina aliyense amene akubwera amene angawine pa 16 September ifewe ngati anthu akumudzi ngati mafumu tithe kudziona kuti izi zakwaniritsa chifukwa ndiwo amene ananena kuti azakwaniritsa. Ngati sanakwaniritse ife tikhale ndikofunsa kuti awana anatuza kuti akakwaniritsa lero sakuyankha izizi titani. Ndiye nkufunikira kuti ife tizidziwiratu iwonso azizikonzekeretsa kuti zimenezo akumana nazo. Tathokoza zina lichaso Hastings Juma amenenso ndili mfumu Juma tiye mbenje. Tathokoza amene ndi mmodzi mwa mafumu amene anali kuno kucheza ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Daliso Kabambi amene anapasa nthawi yocheza nawo kumva maganizo awo kumva nkhawa zawo kuti kodi mafumu ndofunikira bwanji pachitukuko. Tikudziweni safu ena ndi Bexel Mission amene ndili mfumu Mkundula. Mafumu ndiofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko chifukwa timakhala ndi anthu madandaulo awo amabweresa kuno kwa mfumu. Akabweresa kwa mfumu kuno mavuto ena amatikhudza ngati anjala, mavuto ena amatikhudza ngati osowa mankhwala, mavuto ena amatikhudza ngati amayendedwe kupita ku chipatala. Mfumu amakhudzika kwambiri chifukwa cha chitukuko chimene chili kudera ngati sichikuyenda ngati boma sikukwaniritsa. Mwina mwauza zotani inuyo ngati mafumu kuti kunjako anthu akutumani zotani kuti mwafotokozere? Ife kunjako ngati mafumu atituma anthu kuti tiafotokozere a president athu kuti pamene akulowa mboma atiganizire zimene takhala tikupempha tikulonjezedwa mbuyo mo zimene sizikuchitika. Nkhani ya njala ayiwunikenso, nkhani ya zipatala ayiwunikenso, nkhani ya maphunziro ayiwunikenso, komanso nkhani ya za umoyo ayiwunikenso. Ndi zimene anthu atituma kunjako. Pa nkhani ya njala ikuoneka ngati ndi nkhani imene yamanga nthenje. Muganiza kuti kutachitika chani kuti mwina vuto imene likhoza kutheratu? Vuto imeneyi ingathe kutha chifukwa cha madzi amene Mulungu amatipasa chaka ndi chaka kuno, komano ifeyo sititha kuwapanga hodi madzi aja. Ifenso tilibe upangiri wokwanira ndi madzi aja chifukwa boma asitengapo mbali. Koma itakhala kuti boma ikutengapo mbali ndikutipangira hodi madzi amene amabwera kuno, kutipangira maulimi, tizipanga maulimi othirira, komanso madzi omwe aja
atha kutipangisa kukhala ndi magesi abwino kutichepesera mphamvu magesi omwe madzi omwe aja atha kutipangira chitukuko chachikulu ng'ombe zathu titha kumaweta ndikumadaliranso kuti madzi omwe wati kumasunga tchire choncho zitipangisa kuti ifeyo tipite patsogolo tithese njala. Dickson Mission mfumu Mkundula kwa Senior Global Nyanga. Amenewo ndi amfumu amene anali nawo mmodzi wa mafumu amene anali nawo mchipinda chino kucheza ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM mawaka Daliso Kabambe amene ali ndi ulendo oyimayima kucheza ndi anthu kumva maganizo awo ndi lero amakumana ndi mafumu kuti nawonso amve kuti kodi mafumu ali nkhawa zake kodi mafumu ali maganizo otani pa ulamuliro ukuoneka kuti ukhale ulendo opitirira zambiri zidakachitikabe kuti akwanise zimene adakonza pano mtsogoleri amene wa chipani cha UTM Daliso Kabambe akuchoka malo ano kuti afikenso malo ena pamene ulendo wawo kupitirira peza ulendo ndi wautali choncho nthawi iliyonse Akabambe akhala kuchoka malo ano kuti akachitenso zinthu zina koma tumvesera kuti kumano umene upitirira malinga ndi kuti akhala akumananso ndi atsogoleri ena amabungwe komanso ena ndi ena amene abwera pano choncho angopuma pang'ono ifenso tipumeko pang'ono kenako tibweranso kathawi kena kuti tipitirize mkumano wathu wa tsiku la lero. Zinanga ndi Isaac Salima, pitirizani kutisatirabe kuchokera kuno ku Nsanje makamaka lero tili kubangula.